Muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh keu leh ขึ้นทะเบียน ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve ceˇ. Leh awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ yoˬ. Aˬ ma ti a ve k'oˆ leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'awꞈ keu ve ceˇ, ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a update ve ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ la ve ceˇ. Ngaˬ hui mawˇ jeˬ te taˍ ve teˇ moˍ, saˍ maˇ miˬ maˇ k'oˆ, ti mi heh caˍ te a ve, suhˆ muiˬ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui mawˇ jeˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ 15 nyi awˬ hk'aw lo g'a ca ขึ้นทะเบียน ve ceˇ. Leh 15 nyi taˍ leh 60 nyi awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ ขึ้นทะเบียน ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ขึ้นทะเบียน ve awˬ hk'aˇ lehˬ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo k'ai leh nawˬ hui ca ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o kaꞈ nawˬ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a ca k'awꞈ update ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ, nawˬ hui สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo k'ai leh le ข้อมูล teˇ hpaˍ ca update hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ website e-farmer k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, application farm book awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ update hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve ข้อมูล teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve g'a piˇ ve ceˇ. Awˬ suhˉ teˇ moˍ เกษตรกร awˬ moˍ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve law k'o kaꞈ g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Nawˬ hui leh maˇ ca ขึ้นทะเบียน ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, nawˬ hui maˇ g'a ve mehˍ. Leh le เกษตรกร awˬ piˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, i awˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le nawˬ hui ve เกษตรกร ve ข้อมูล g'a ca update ve ceˇ mehˍ. Maˇ update ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ g'a la ve. Caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh keu leh ขึ้นทะเบียน ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve ceˇ. Leh awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ yoˬ. Aˬ ma ti a ve k'oˆ leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'awꞈ keu ve ceˇ, ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a update ve ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ la ve ceˇ. Ngaˬ hui mawˇ jeˬ te taˍ ve teˇ moˍ, saˍ maˇ miˬ maˇ k'oˆ, ti mi heh caˍ te a ve, suhˆ muiˬ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui mawˇ jeˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ 15 nyi awˬ hk'aw lo g'a ca ขึ้นทะเบียน ve ceˇ. Leh 15 nyi taˍ leh 60 nyi awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 30 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ ขึ้นทะเบียน ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ขึ้นทะเบียน ve awˬ hk'aˇ lehˬ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo k'ai leh nawˬ hui ca ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o kaꞈ nawˬ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a ca k'awꞈ update ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ, nawˬ hui สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo k'ai leh le ข้อมูล teˇ hpaˍ ca update hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ website e-farmer k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, application farm book awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ update hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve ข้อมูล teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve g'a piˇ ve ceˇ. Awˬ suhˉ teˇ moˍ เกษตรกร awˬ moˍ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve law k'o kaꞈ g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Nawˬ hui leh maˇ ca ขึ้นทะเบียน ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, nawˬ hui maˇ g'a ve mehˍ. Leh le เกษตรกร awˬ piˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, i awˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le nawˬ hui ve เกษตรกร ve ข้อมูล g'a ca update ve ceˇ mehˍ. Maˇ update ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ g'a la ve ceˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ mehˍ. Awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ leuˉ leh kaꞈ, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ taˆ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. กดไลค์ กดแชร์ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpawnˬ naˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.